Ubi! Ubi den! Ha, yo lah dimakan dek si Rehan kasadonyo. Ya Allah, Rehan, Rehan. Aku nan nomor 18 tadi lai tingga. Masak ubi mo lai. Ubi lah kadang-kadang mah. Saatnya panen ubis. Lai kadang tu, eh. Ko dimasak, ko digulai sabagian, kemudian dirondang, dibuek ka sambal. Induang-induang kapala induang, hujan di udi di sini mendung, batang ubi sie gadang, rancak digoreng jadian pisang. Nah, masak lai. Saatnya terjadi pembersihan. Akhirnya jadi juga. Cuma baa caro masak, awak sibuk lu ah. Ka maurus majelis taklim, ka maurus latihan main voli, main takraw ge malam ko. Ndak bisa, ditelepon salah chef wah. Chef Onewati dan Chef Onerika. Halo, Chef Pin. Halo. Assalamualaikum. Ambo ado ubi, ya. Iyo, ambo Chef Pin. Ya. Ko Chef Wati jan, Chef Onerika, ya. Ha, tolong masak ubi ambo beko, beko ambo antaan. Ado 17 buah ko. Jan sampai kurang. Nah, 17 pai, 17 lo pulang dek ambo ko. Kok dapek balabiah. Ya, jan dimakan ni. Nah, ha, tolong masak ko. Ambo manurunkan parintah dan manurunkan titah kapado Chef Onerika. Nah, ambo antaan ya. Ah, yo, kamarilah, datanglah, datanglah. Ah, kami tunggu di. Ya, jan mangecek jo. Nah. Ah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Chef Ipin manalepon. Onde. Ado lo kandak Chef Ipin. Ado karajo ka jadi awak. Apo tu? Mambuek olahan dari ubi Parancih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di basobok jo awak di Chef Pin aja, ya. Nah. Ambo sibuk, ko ado ubi. Ambo dek ka maurus majlis taklim, dirikan subuah bagai. Ha, beko urang lomba sepak takraw gue malam ko. Sudah tu, iya, jam 3 pagi. Iya. Dari ma ubi ko, Mak Ipin? Ubi ko dari Jambi. Tapi ambo nanam. Nah. Ha, jan banyak tanyo lo. Nah. Nan mancabuik sia? Nan mancabuik tantu ambo. Ambo. Nah, tu nan partamo. Nan kaduo, ubi, ubi ambo. Ubi ambo. Nan mancabuik aman. Ha, ndak angek bagai doh. Jadi sanak kalau seandainya sudah mamasak ubi ko, malapuah bibi, sakik paruik, tando ubi cilok. Nah, jadi ambo dek ndak ado waktu untuak masak, jadi ambo minta tolong ka Nerika jo Niwati. Masaklah iko, ko ado 17 buah, jan sampai kurang. Lah masak. Ka dibuek apo ko? Nyo etong lah. Ka dibuek apo? Iyo, nyo etong. Dibuek beko tasarah lah. Pokok cumi ubi jadi, atau ketereng ubi, nasi goreng ubi. Pokoknyo sagalo ubi, pokok ujuangnyo tu ubi. Ah, kalau ubi Thailand, wak bek, bah? Ubi Thailand ndak baa lah. Atau mi rebus ubi, bisa aja. Jadi, Mak Ipin tinggal sanangnyo sajo lah gitu. Ah, beko lah sudah, tolong telepon ambo. Nah. Nah, ambo namonyo kini ko. Habis lah, Mak Ipin. Ah, beko ambo isi pulsa. Ah, beko ambo isi pulsa. Wah. Ah, tiok pagi isuak ambo telepon baliak. Maso pulsa tu lah masuak. Nah, cuman apo, ado tambahan saketek ah. Jadi sabananyo ka ambo makan ni tadi mah. Kan bagarah-garah je. Jadi, ndak 18 je tu, bialah. Ndak. Oh, iya. Dapur Mak One gitu. Iya. Lah. 17 je ko, 18 je ko yo. Iya, 18 tu. Ambo pai lah, lah. Ah, jadi lah. Ah, beko ambo tahu barasiah, silakan masak lah. Ah, tasarah lah, pokok lamak. Oke, lamak ya. Oke, Mak Ipin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik basobok baliak jo video Dapua Mak One. Dapuanyo urang awak. Hari ko awak ka mambuek singkong Thailand. Ah, bahan-bahan yang dibutuhkan di sanak, yang partamo, adolah susu cair sekitar 250 mili, santan kental sekitar 500 gram, atau pakai santan instan bisa jo sanak. Gulo 100 gram, tapi kalau nio lebih manih, tambahan sajo. Garam sacukuiknyo, terus daun pandan. Daun pandan, dan ubi parancis sakilo yo, Ne Wa. Aba, Ne Wa, awak mulai se masak, Ne Wa. Jadi ubi tadi sanak yang alah dibarasiahan tadi, diabuih talabiah dulu jo gulo samo garam tu dimasuakan daun pandan tadi. Awak masak dulu sampai ubi tu yo bana-bana ampuak sanak. Ah, manunggu ubi ko masak, awak masak flanyo dulu. Ah, didian apinyo dulu, Ne Wa. Ya. Gadang tu ketek? Sedang. Nah, ni. Kiro-kiro lai katuju Chef Tin makan. Biasonyo Chef Tin tu kan makan parancis tu pakai karambia. Yo, pakai karambia, kini? Pakai keju. Pakai keju. Agak tagalenjek lidah. Eh, inyo dari Swedia, lupo Ne Wa, inyo dari Swedia, yo. Parancis di ma lah nyo? Ceknyo di ladang, eh, tadi di Jambi. Ini Mak Ipin tu urang Jambi. Mak Ipin ko blasteran. Ah, iko jumlahnyo ko 17 potong ni, Wa, Ne Wa, yo. Yang 18 tadi, Ne? Ah, ko yang 18 tadi. Onde. Ko yang 17. Hilang ko berang. Ko palangkok yang 18. Awak salinkan lai, Ne Wa. Salah, Ne. Disiram. Setelah masak, sanak, awak siram fla tadi di ateh ubi parancis yang alah awak abuih tadi. Ko fla namonyo ko, Ne? Fla. Fla Thailand. Iyo, Ne? Iyo, fla Thailand. Tanyo jo Chef Ipin, apo namo bahaso Swedia-nyo ko, Ne Wa? Daun khas-khas ko, Chef Ipin. Nah. Awak agiah rasonyo keju dulu yo, Ne Wa. Kalau zaman-zaman One dulu, sanak, iko retehnyo ko karambia. Kecek urang sanak tumbang namo sanak. Tumbang karambia. Iko ditokok, Ne. Iyo, ditokok. Makasuik One tu, apo jo ko toppingnyo ko karambia. Kalau ko keju ala kekinian, dek awak dek manunggu Chef Pin dari Swedia, jadi dibuek makanan ko ala-ala kini. Ndak nio makan buko, ha, tu. Ha, tarasai. Ne Wa, apo iwak lai, Ne Wa? Arehan? Ubi, Neka tinggaan di siko, Neka ka pai samo Ne Wa, ka pai barawan-rawan di. Jadi dah. Tanggung jawab lah. Tanggung jawab lah. Serius? Serius. Serius, nah. Lagi kami Ipin beko di. Tolong sampaian kami pai dulu di. Iyo. Ko kareh ko mah. Ka Mak Ipin soal lai. Bari masak ubi awak ndak? Ndak ado telepon masuak lah. Entah lai masak tu nah. Eh, Han. Kau sudah makan dah kau? Iyo. Ah, lah bantuak gajah. Makan ka makan, makan ka makan, makan ka makan. Ha, baru masuak telepon. Lah masak ubi den ko mah. Lah masak ubi den. Chef Anewati. Ha. Lah masak. Ha, tu. Batinggaan di Sirihan. Ndak ado lai. Ndak ado lai, Mak Ipin. Mak Ipin, ambo pulang lai. Pulang lai? Iyo. Samo jo lintah mah, kanyang paruik, pai-pai lai. Ah, kalau inyo Mak Ipin makan, makan sudah pisang ko. Daun pisang ah? Eh, lah cemburuak barangin. Ndak ado basiso saketek lah, ya. Eh, ya Allah. Tu di ma? Tadi si Rian situ. Ayolah, ayolah. Batinggaan si Rian. Ubi! Ubi den! Ah, yalah dimakan dek si Rihan kasadonyo. Ya Allah, Rehan, Rehan. Aku nan nomor 18 tadi lai tingga.